uphumele phezu kwempilo yakho. If when uyafuna uphumele phezu kwempilo yakho, qhubekeka. Baye bonke bamxhela omnye. Lathi bisenzeke emlanjeni. Aba bantu bebephika emlanjeni kule day bebemxhela omnye benolakazelelo wakhweletha uThixo. Funda mzalwane. Kwasa ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esintsha ngomoya ovuthuza ngamandla. Kwaphuma ezulwini umoya ovuthuzayo. Uyabona? Kwaphuma ezulwini umoya ovuthuzayo. Umoya ngexesha umoya uqala ngoku ngexesha umazisa mnisintente wangena umoya enyako. Uyangena umoya futhi awungenisa khona. Bafike kwatshileka kwabantu bangasimbulisi ngoba siyazana naye. Uzaba confused wena ungasani na. Ekhona uyavuthuza. Uzawukhonga leyana leyayiziyo. Uthini mzala? Sayizalisa yonke into ababehleli iyazali umoya. kwabonakala kubo Iyazali umoya. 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 Funda wena ndoda. kwabonakala kubo Ikhona into abonakala. Umayigwala kezi engena nto ayiphetheyo. Umayigwala uzene nto ayiphetheyo. kwabonakala kubo ilwimi Mwesabekayo. Kafikile utshisa amalwimi. kwabonakala kubo ilwimi Mayigwala uyalitshitha ilwimi. Uyalitshitha ilwimi. Suke kwibhayibhile wena. Ibhayibhile isuse kuwe. KuKristu. Mayigwala unento ayiphetheyo. Uphethe umlilo. Mayigwala uphethe umlilo. Mayigwala uphethe umlilo. Mayigwala umlilo. kwabonakala kubo ilwimi ezabekayo Kwabonakala ilwimi. ngathi zezomlilo Kwabonakala ilwimi. Ezolwimi zezomlilo. Uzawushiyeka wena ungavayo. Ezolwimi zezomlilo. Nakuwe ezolwimi ziyakuphapathisa namhlanje. Phaphathiseka. Phaphathiseka. Ngena kuphapathisa. Ngabela phaphathisa. Lela mlilo. Lela mlilo. Lela mlilo. Lela mlilo. bolo lwahlala phansi kwabo bonke ngabanye Naphezu kwakho selikhona. Naphezu kwakho selikhona.
ungawuthathiyo utheni